Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Calendar Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram báiyain, mor Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, añára ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade ze duggún báiyain boinain social media maze aiyóre hóbora hóbori tuló, hóbora hóbori só, fúno, bekkúnolloi mukhatib. Zará hókor zomator supporter ókkol asó mor báiyain, hás gorí onoráttu wokto ibá loiyóre beci úciyaror sáte onoráttu ham gorá foribó. Beci ókkole beci úciyar. Bana muúmikká suk rakíle noóibo, dendhekká, bandhekká, fissá uddú añáráttu nozor raká foribó. Zará hókor zomator supporter ókkol asó mor báiyain, onoráre hoiddí. Support nogoródde hítararé Allaye hedayet gorók, hítararé gali nodiba. Allaye ítararé hedayet gorók, hókor zomate, hókor zomator fúañti ítarar lektho goríyore ham goré fán. Ar zodi ítarar loi milto mone nohoileyó, ítarar honókkan hélaf awaz node fán, wokto ibá loi. Añára ítarallá dua goijjóm, Allaye ítararé hedayet gorók. Ar zedún hókor zomator fúañti mili zuliyóre ham gorér, oinno zomate óileyó, ítarar loi añára dua goijjóm. Ítara dilor maze mone noraikkum de, ítara age en goijjíl, en goijjíl, en goijjíl, añára híkka noraikkum, añára híkka nozaiyum. Mone hoilé taráttu hókor zomat loi nomilok goi. Tará Arkan tulami zodi, ar Dhaka tulami zodi, tará Mog bagir loi, ducmon loi fight goródde óile, ítarar loi añára dua goijjóm. Ítararé añára support goijjóm. Ítararé añára matá uore loiyum. Kiyólla ítara hókolla loredde, ducmon loredde tolla. Háli ekkán, Allaye ítararé hedayet gorók, nizor báindor loi mukabela nogoríbolla, nizor báindore nomaribólla. Yián tarallá nosiyot. Yar baade ziyán hoibólla sai, yián uore aiyí mor báiyain. Hálotor uore. Mui ezzone dehám de no, fura Rohingya koume dehór. Hoóñkkar háwa, hoóñkka firi zargói. Hálot hoóñkkattú hoóñkka abuháwa firi zargói dehór onora. Militari zalem ókkol beci, beci deri óite Rohingyare zulum gorí aiccé de, oinno koumore zulum gorí aiccé de, e militari zalem. Íinore Arkanottú duñrai, oinno oinno zagattú duñrai. Zará duñraiyé, ítarar uore ehón duniyaiye bodnozor diyé. Kiyólla híine insaniyotor hélaf zulum goijjé, ítara ekkán erada raikké de ki, Rohingya ibá musolman dei, añára ítarare duniyaittú fúrai felaiyum, añára ziyán goittó sai yíano goijjum. Ítarar ek nombor target de foila cúrur maze Rohingyare fúrai felon. Hé mozin ítara yar age yó goijjé ham, ehóno gorér. Militarir fúañti mili yó Rohingyare zulum goijjé, ehón tará nize bazi, militari sára, Mog bagi ókkole Rohingyare zulum gorédde yían duniyaiye tháar faiyé, duniyair muúntu uçí aigiyé goi, tará házar luwaileyó, lekin Allaye hoódde sobor gor, hókkore honodin cupai nofaribí. Te Mog bagi ókkole zulum gorédde híin, ziyata ziyata manúic ókkol zogora dedde híin, video zoriya uçí aiccé de tolla, aijja 45 right óite, ICC óite, IIMM óite, duniyair torfóttu hítarar uore mani pressure foijjé, pressure foriyór fúañti fúañti ítara ki gorér, ki nogorér, iíno ítara mani sobut ókkol ítara ekkattha gorér. Manátu beci deri noóite Mog bagi ókkolor uore yó jenosaidor moór foribó hañsáiye. Toi étolla nizor koumor zin hókkor zomator supporter asó, ó báiyain, onorar loi mukhateb. Onora hás gorí hókkor zomate marok, hókkor zomate marok, hókkor zomator honó video clip, honó audio clip onora social media maze no aníba. Añí abbáro hoóir, fura Rohingya koume buzí farban. Hókkor zomator tuñí support gorór bála hotá, modot gorór bála hotá, jane male dór bála hotá, diya yó foribó añáráttu. Lekin hókkor zomate iín maijjé diya, iín haitté diya, iín militari zogora diyé diya, giya Mog bagi maijjé de, endilla zodi video clip tuáñra sobutor sáñte eçé online or maze onora tulódde óile bazi ókkol, tuñí manátu hókkor zomatolla bálai goródde no, hókkor zomate support goródde no, tuñí ducmoni goródde no óibo. Kiyólla hálot, hálot dehór, hálot dehór onora. Étolla hoóidde hókkor zomator honó video clip, honó audio clip onora social media maze no aníba, hás gorí online maze no aníba. Online maze no aníba bazi ókkol, zodi tuñí hókkor zomator support goródde óile. Ducmon ókkole hát dile hoibó, hókkor zomat buli hoór ítara, ítara lorai goródde añára nokiya dekír. Ibá nokiya dekír hoónor fisé ekkán dhoóñr motolob asé. Yián ki zano né? Zehón, ehón zennán Mog bagir uore foijjé yián. Mog bagiye hoógga video gula nelai diyé de ítara zogorai diyé de maincóre. Buijjó né? Yíanor zoriya aijja tarár uore hoddúr pressure foijjé, fura duniyaiye tarár uzu nozor diyé, pressure diyé. Dehón né? Ítara Mog bagi ki gorér, ki no gorér, iín bekkún tará sobut zoma gorí, ítara zeddúr hosúri goijjé, eddúr sáza dibo, war crime. Tóile héndilla zodi onora ARSA r supporter kuwalaire zodi ARSA r video clip hók hók, ARSA ye maijjé de nilok, onora zodi video clip eçé ano, híinore edit goríyore public banai félaibo. Edit gorí in public ókkol, in public ókkol, itara maijjé de. Rohingyar party ókkol maijjé de, en hoiyóre Rohingyare de asé, Allah no gorók. Terrorist mor fori zaiboi. Etolla hoidde Allah yíanor hefazot goró, bazi ókkol, añáttu zubanor maze loito dor lager. Allah no gorók. Terrorist mor, añárar hókkor jomator uore no forban, endilla gorí, hendilla uciyari sáñte onorattu ham gorá foribó. Añí yar age hoi onorattu muúmike ek bana, tuñí jozbator maze aiyóre tuñí ham goríba de yían uzu no saiyó, jozbar maze no aiccó. Dendekkiya, bandekkiya, hássa ficcá uddúa. Tuñí goríba de yíanor zoriya tuáñr faida hoddúr óibo, nuksan óibo, nuksan hoddúr óibo, tuáñr jomator faida hoddúr óibo, nuksan hoddúr óibo, iín bekkún kiyal gorí onorattu hoó buli hoiyó, gorá buli goijjó. Uciyar, muúmikka, hókkor jomate ze honó video clip, audio clip onora social media maze no aníba. Maincóttu fúnibálla zorurot no. Añára maincóre deháibálla zorurot no. Rohingya koumottú maincóre yían añára en goijjí de yían hoiyóre duniyar mottó fókor goríbar zorurot no. Ibá fókor goríbar ottó no. Etolla hoóidde mor báiyain, ducmone 1000 dile hoibó. Munafek ókkole 1000 dile goríbo. Tuáñra marar foto hoi giya hoi na, ene biccác no zai. No zagói tuñí biccác óibolla honó zorurot nai. Lekin Allaye tuáñre hedayet goró. Dekór, fúnor. Hé, ducmon ókkolor midiyattu uçí aiyédde. Ducmon ókkolor midiyattu uçí aiyédde, hás gorí Borma midiyattu uçí aiyédde, ARSA ye ki no goré, ki no goré, Arkan zobinor maze onora oinno oinno midiyattu fúnor. Tuáñra Rohingyar midiyattu hoibar zorurot no. Otoco bái, iín bekkín Allar torfóttu aiyédde, añára iín Allaye nosrot goijjé de en hoó. Acá goijjí, acá gorír fura Rohingya koume buzí faijjó, bazi ókkol héndilla golti. Golti yían bilkúl no goijjó. Ziyánor zoriya tuñíyo toba óiba, hókkor jomatoró toba goríba, fura Rohingya koumoró toba goríba. Uciyar, ó Rohingya koum uciyar. Social mediar maze añárattu mone hoó de héndilla hotá, mon mani ham. Jozbator maze aiyóre de asé añára, ziyánor zoriya nuksan aibó añárar jomator uore, yían añára no goijjúm. Allaye no gorábok. Lekin ducmoni goré de ítarare Allaye hedayet gorók, musolman óiyore munafik goré de ítarare Allaye hedayet gorók, ítarare gali no diba. Ibá wokto ibá, ibá behesa bisi goré de wokto no. Hálot oinno koumor tonzim uzu só. Mog bagire Rohingya íba support goijjé. Aijja hé Mog bagir uore ki foijjé só. Duniyar nozor ai foijjé. Duniyar torfóttu pressure ai foijjé. Hotá buijjó? Etolla hoóidde ó Rohingya koum ókkol uciyar, uciyar sáñte ham goijjó, demagor sáñte ham diyó, ham goijjó, Allaye demag di di híyanore ya estemal goríba wokto. Demag ola, akol bon, buzóiya, uba rakó, zibáye musibotor woktor maze demagore, sóiyi demagore estemal gorí fare de, íbare hoó de akol bon, íbare hoó de siyasotdar, íbare hoó de buzóiya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore ham goríbolla toufik ata gorí douk. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.